John mong John ferufan ra tupro renen Satan kewe angangen utuputup. Kewe John emwerin navaram ra etiwai mean kewe afarafan. Kewe riafo ra naporo. O kewe so emwerin mutsifin ra fokun pese ngeri arvasin ferufan arpu fokun etiwai ane Messiah chofora kewe afarafan. Warata sapon ngon meruani o kesini ngon meru ampesa. Ye no muten ngiro rendon kot ke warmas. Ire komi alias osiji en kot ke wenuk o irmi dikidu ngeni sises. Nesa pir medicine ratu bro. Kots ra nuku meteo pipen ausiri usun rene angangen utuputup. O rakura pue Messiah chofora amuten emweri arvas medicine pure enya sorapa en god kewenuk. Ngesap ye ewin fanson en Satan apueton on kirikinen John nengin sarram. Lupun Christ akura sosot non ewe ferupen. Satan apuen eri usun even John nengin god. Ane pue arisi. Ea siniro, pues i Satan lupun aurerisi se pue ane sorap ngeri eron god. Wani kere, Satan asotrin o tupu arvas puer pueata en god kewe anuk. Matu sapon nuk sin meruani ampesa. Ese ore men atong yang angeni ruemen masta. Pune poput emen o donge ewe pademen. E puri kitu ngeni emen o put ewe pad emen. Tori fanson fiat renson ferufan medicine. Ewe Christ choframe kewe reafon ferufan rafisete pue porrujek muiteichen arvas. Ire kewe rafiti ewe pipen, o ire kewe rafiti ewe mamuato. Netipen arvas ajek urro reno sukusuk arvas medicine rajek poporaus sun meni namaram prepufiti. On TV me retio on non iwen kupun nun god kewe arvas rapportazione a farafara ewe net seri non pipen. Pon met popun resatogrifiti ewe navaram mi chofora. Arvas medicine raja kariri me poporaus vegan usunen kod kewenuk me fausunat sipuenetin pin ngeri kod. Pen maramaran ewe ngun mi fen me o kapasen kod ngero arvas rafiti sises menun kewe arvas. Irabo ikarakura esit me reafo. Ewe capaces miotea aibu feseni arvas nu rujek muit. Met, si puoi anesosit ngeri kod arri ngeri arvas. Si puoi fiti rin arvas arri kewe capasen kod. Me epek, ir kewe rage ewe sesinen kod. Me ewe epek, ir kewe rage ewe sesinen ewe mamuato. Warata sapon rumeru o kesengon mewa apesa. Igaimen mi tipis iwe bocak sapuera re feuri tipis. Igaimen mi de mengau iwe bocak sapuera nonani mengau. Igaimen mi murinne iwe bocak sapuera re feurech. O igaimen mi bin iwe bocak sapuera re manau mi bin. Wokisin a fosusun fanson nupanarvas medicine wen fefin et menengen repufirete ike repufiti Christ arri repui ungeri Christ. Me epek nun god kewe arvas rani kitu ngeri ewe pipen irabu ike rari efeurin. Ne ewe epek ir kewe rafiti urrien arvas. Usunujik non ewe fanson noa, asaman ewe waim a pungoro memwen ewe noter, irajik usun ewe asaman en god uwebets epe pungoro fanson soporon, ewe en god uwebets esapchi wanangang non etipene kewe arvas raputuro. Ajik arabakan en sises epe waroto. Nge memwen an epe war, epe fis ngerichon furufan chomong riafe me fokun wachemuk. Warata sapon engon monu o kesineu parru apesa. Iwe warong och mengung seni ewe imanipin ngeni ekowe fumen chandang. Opo fenda oni nati ekwe fisu sebian en kotsong on fenifan.
Ewe menun chondang a fenda o ni dati masion sepian we on fenifan. Eko rup mi fakun ngau memete krapwe mawanir eko a orrer. Ewe sisinden ewe man mocho. Me kowe rapin ngeri diosunwe. Esichuan or epidukuruk ren arvasen furufan. Nuporakura ekewe kriafo. Seri nepoputen furufan. Esa fane wo epofis e ogugun riafo. O esa panor memorin. Ewe e win riafo ira eu semorin grup mi fokun ngao mi metek. Waru riafo amutir taporo murin. Ewe matao me kewe kori krawiditicha. Ewe akar akeri ekewe arvasrin pichikaran. Ekewe arvasen furufan, ra fokun osukusuk me noriren, nupona torir ekewe riafo. Non e fanson non god kewe arvas, ra oporo, non ekewe pokugu, on ekewe chuk, o ekewe choneng, ra tutuburur. Ekots, ra erebururo non karapus. Suniteng arvas ra munukirro, nge god ese munuki non kewe. God ai petiseri non kewe por ese mefie kewe riafo a torri arvasen e ferufan. Usunajak e kewe chon Israel. Rese pan mefie kewe riafo en chon Egypt. Non e fan son non god kewe arvas ra yotek mao. Ra et titira marawer. Ika meni mirivets fermes en god. Ra kira muerojak. Renar nuku en god kewe kapasen pon ngerir non paipen. Para ta sabon ngon meru o kisin ngon me fisiwa pasa. Ewe dragon a fakun song rewe fefin. Iwa fendo bwe fiu ngani murmurin kewe. Ir meni sine korale aso siji an kot kewe nuk. Orari gitu ngani ewe miendet a para merensises. Ben peseyen ewe Christofara ekewe chon pulturo ranu kupwe. Ika repojek niro non god kewe arala siwe repotogri ngasoro seri ekewe riafo. Iwe rafirete prepakuta oniro. Non e jukren. Non god kewe arabas medicine. Ire kewe rani kitu ngedi kapasen god. Iwe afis e umau. Nefidene kewe rafiti rin arabas. O pingeri o mamacho. Meir e kewe ratonge sises o eni asusiti. An kewe anuk. Ie ewe muchuron mau. Nitan Armageddon non paipen. Kewe chon tipis ra tori kogun en god uwebets. A tori fansun god epore mugut o angasoro non kewe arabas miniki tungeri.